Guys, welcome back to my channel. Ya, aku Julian dan ya lagi di kamar yang durasi kayak kapal gitu. Bukan durasi ya, kayak keadaannya itu kayak kapal pecah. Ya, aku emang lagi pakai kamera belakang, jadi maaf kalau misalkan ya nggak terlalu bagus, kalian gak usah melihat kecantikan wajahku. Oke, dan hari ini pasti kalian udah tahu tujuan kita apa. Ya bikin video doang sih, kayak slime gitu, new spinner ya. Jadi ini aku beli di II Maya, Tante Maya. Kalau kalian mau tahu IG-nya apa, nanti aku kasih in description below. Kalau enggak aku kasih dah nama IG-nya itu Maya_TYJN. Nah, ini aku ada tempatnya. Kita langsung aja ya. Pertama, ini nggak tahu juga sih namanya apa. Kalian bisa komen di bawah, namain ini si slime itu kayak si slime enggak usah, si slime aja namanya ya, bagus. Kedua, ini aku buka dulu. Oke, aku tadi barusan ini mainin ini karena aku suka mainin ini. Mati gue. Udah mati. Bunyinya tuh enak, nyaring. Nah, satu lagi slime-nya ada ini. Ini harusnya ada banyak slime-nya. Jadi kayak aku tuh campurin semuanya tuh jadi satu. Ini kayak aku dari tadi belum main. Mati gua. Maaf kalau misalkan video ini tuh kayak nggak jelas gitu. Kalian bisa dengar suaranya itu kayak soft gitu. Kalau ini kan nyaring. Kalau ini kayak hampir gak ada suara. Kalau ini tuh kayak soft gitu. Semoga kalian bisa dengar ya. Nah, ini hasil slime-nya habis aku foaming. Maaf, kayak aku foaming ininya tuh kayak susah banget. Yang ini paling gampang. Kita coba dari yang si slime-nya ya. Aku suka warna biru. Guys, BTW bentar lagi aku ulang tahun. Yang mau kasih hadiah kasih ya. 2 bulan lagi sih ya, tanggal 4 Juli. Yes, yang ini tuh kayak teksturnya tuh soft banget, dan aku pengen gabungin ini sama ini. Nah, yang ini tuh kayak aja sama aja, cuman suaranya jadi kayak lebih nyaring dikit gitu ya. Kayak aku jadi kayak nggak terlalu lancar gitu, soalnya udah lama nggak recording ya, udah berapa minggu. Maafin aku ya guys ya. Kayaknya besok sih pengen collab sama Alba ya.
Ya gitu aja sih. Ya udah, makasih ya guys udah nonton video ini. Dan oh ya, aku kan ada yang komen si Alta tuh jangan kebanyakan ngomong. Kalau enggak kebanyakan ngomong tak, nanti video malah jelek, malah jadi diem terus, jadi kayak pendiam, gak cocok. Bye guys, jangan lupa buat like, komen di bawah sini ya, and subscribe, oke? Jangan lupa ya biar kalian oh ya jangan lupa juga buat aktifin lonceng notification-nya biar kalau aku update video baru kalian bisa tahu. Oke, bye guys, see you next time.